Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing adalah salah satu hewan lucu yang begitu menggemaskan. Kucing banyak terdapat di sekitar lingkungan kita, ada sebagian yang dipelihara manusia, dan banyak pula yang hidup dengan mencari makanan sendiri hingga tak mengherankan. Bila kehadiran kucing kerap dijumpai di berbagai tempat, misalnya di depan rumah, di warung-warung, pasar, ruang perkantoran, serta lain sebagainya, biasanya kehadiran mereka sering kali dianggap sebagai pengganggu sehingga selalu diusir. Sebagian kita mungkin pernah didatangi kucing di saat sedang makan, beberapa orang di antaranya mungkin memberikan sebagian makanannya. Namun, sebagian lagi malah mengusir kucing itu lantaran dianggap terlalu mengganggu. Jika mengalami kondisi ini, jangan tergesa-gesa untuk mengusir hewan kesayangan Nabi Muhammad SAW tersebut. Berpikirlah sejenak, kenapa kucing itu mendatangi Anda dan mengapa tidak mendatangi orang lain yang juga sedang menyantap makanan yang sama di situ. Tahukah Anda kalau kucing yang datang itu? ternyata membawa pesan atau tanda-tanda kebaikan? Inilah tiga tanda kebaikan jika kucing datang kepada kita, yakni satu, kedatangan kucing merupakan pertanda kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita bahwa karunia Allah yang kita terima juga harus dibagi dengan makhluk lain. Artinya dalam makanan yang kita santap ternyata ada rezeki untuk kucing yang semestinya kita berikan Kedua, memberikan makanan pada makhluk Allah termasuk kucing merupakan satu kebaikan sesuai dengan firman Allah yang berbunyi bahwa Allah akan melipat gandakan satu kebaikan dengan sepuluh kali lipat kebaikan lainnya terlebih lagi bila kita ikhlas berbagi Bila berbuat baik kepada manusia, seseorang kerap menginginkan adanya balasan serupa dari orang lain. Namun tidak demikian bila kita berbuat baik kepada kucing. Karena kucing pasti tidak bisa membalas apa yang sudah kita perbuat terhadapnya. Di saat membagi makanan dengan hewan ini, kita bisa belajar bagaimana rasanya berbagi dengan penuh keikhlasan. Ketiga, Allah sedang memberitakan ke kita bahwa jika kita tidak memberi sedikit makanan pada kucing itu, sesungguhnya kita telah menolak rezeki baru dan lebih baik yang Allah siapkan kepada kita. Rezeki itu luas, bukan hanya sekedar duit, namun meliputi semua aspek kehidupan. Jadi singkatnya, jika ada seekor kucing yang mendatangi kita, maka berilah apa yang menjadi rezeki dan haknya karena Allah akan membalas kebaikan kita itu dengan nikmat dan rezeki yang luar biasa sebagaimana firman Allah dalam surat Al-An'am 160 yang berbunyi barang siapa yang datang dan membawa satu kebaikan maka baginya 10 kali lipat kebaikan tersebut Allah melipat gandakan pahala bagi siapa saja yang dikehendakinya Oke, pemirsa yang beriman, semoga kita semua selalu menjadi orang-orang yang beruntung, yang pintar membaca tanda-tanda keberuntungan itu, serta dapat menarik hikmah dari kedatangan seekor kucing. Saat kita sedang menyantap makanan, sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.